Duilio, Duilio, par piasere me pasito el sgrasatore che vago a netare el bagno tuo, el piato dea docia. Sgrasatore, queo bianco. Sgrasatore! Grazie. Parché za che ghe so che porto anca a carta igienica. Dame a carta igienica che te a meto in bagneto tuo. E a carta igienica te a meto in bagneto tuo. Damene un paro, va, grazie. Ma damene anca un altro, va. Dame anca st'altro che te ghe là. Stenti a fare qua, semo pieni qua. El bagno tuo no xe gnente, no. Onto sensa gnente co e formighe. Paseme el coso dee formighe, te ghe e formighe che gira intorno al coso del bidet. Duilio, el coso dee formighe, per cortesia, che vago a sistemare. El bianco, dame anca el blu. Dame anca el blu. Fa mucio e spusa el blu. Asio qua el blu. Asio qua el blu che no me serve, asio qua. Duilio, ga da eserghe in sima al specio. Se te vardi in sima al specio, Duilio, ga da eserghe un coso de sachetini blu pa e scoase. Duilio, ara se te o cati el coso blu pa i sachetini de e scoase. Tuto onto, xe tuto onto in bagno tuo. Speta che me dago na lavada de man. No se vede un'ostrega su sto bagno. Gnente no se vede, Duilio. No se vede gnente su sto bagno. Quando pensito de sistemarla sta lampadina del bagno?